Gurmína aige bhar tús is caiú chóirtúthart an seála Lord I mála bhuirne. Bhí man seo a bhis, smaile man éit, sa súlagam go mín ceadagam hart a ráisirí sin é léacht seo. Ach, nar a chhuilaí me bhain chéile, gro ma teart, bhí éhes mórarí, bhí si da brodals, cúsí síos roint topicí gur cíltí gur hárdú Lord fuifa. Agus in sin debre sí le mar script agus tan script lom an seo éitneart, but a hála ní hoc le a háart, a hála na hol síos háart, tá go le hort me léart héin. Tá go a Lord le faoi girithe éirithe dan Scéalta feici agam le tamilta nuas agus is grithe iad a canal da tromchúise go leor agus grithe na daigim héin mar a sceart. Agus me ar is seí bíon seo an sa Lord fé henne, bhálainn díomh éisteach go cruaigh, na bute go deach le bhridneart a ólam bhain léacht agus is fíor go bhfuil cés éigin an seo gur bhiú fesrú agus scríú chuig na pepar chuig scríú me héin dalinn scéal letar ige na Irish Times coppla éiríach ní thuir siad a glóir é. Chur mai ceannig an independent agus thuir siad sin na gló ceart go leor a sin scéal eile. Wel, díobh se mú samugah go dé bhí léacht me bhain chéile faoi den teideal agam an seo go fáil. Gearrscéalta an faranáide a má scríúneirí na Gaeilge teideal. Agus scríúnear Gaeilge I héin agus teidim gro álas go leor í dheir sin. Ach a fóthaideal a bhí aici ar a léacht na mó uaspracha an álas gómhasta bunaí ar obíochtúlacht chórasa na ggóchaidir agus teangarachtaí na finneminne rahhuiilethe. Agus bhil díobh sin bhfuil fachlar slochaí agah sin Leathar sin na the spontaneous method of irrational knowledge based upon the critical and systematic objectivity of the associations and interpretations of the delirious phenomenon. Nes bhil le bheith anra fírice ní run léacht a héin thar bháilú Bíortaigh agus tá mai deanna gur lách sin chuidir smóda nuas an idirlí ná síhainneart a danig sí trasnar. Ach scerapí, bhí arm's hard níos le éhar an neartaró chur maithe go mar sróálas maithe go mar agus rinne sin bhfuil bonti go am dibre. So sin teidealatar well ar tús hastíú am Lord fuú da éhar éirithe té cógrad am a híal agus sin cúis na Gaeilge sa fi a héanú ís. A mar a teasa go bhfuil tar rialathe éirithe baint le symposiums an hinásins. Caiimiid clílis na rialathe. So mar sin níl me go a Lord faoi cúis na Gaeilge an sa fi a héanú ís. Tá éhar a lugam a chlásailide am a híal agus sé sin riomhairí. Agus teideal tar me léacht aniu na hill cheanneal úsáidí éagsúla agus úsáidethe gur féidir a bhaint as riomhairí. Nes gan mar an molle, tá sé me léacht a riomhairí. So, hí me gur an teideal sin ar bagráide mar sin dhearma go dtí riomhairí. Ná bhí fóthaideal agam mar fásta agus sin an cogadh ar na sráitethe. Fóthaideal an sin. Wel, bím sa gobar sa chéthair an áfaic agus obair heabhacht a tan bím pléile riomhairí agus rudí mar sin ní mai géirí rá technical an sa léacht seo. Seo gríangraft an fargnamh a mí me gobar an agus ní an máfaic sa le feiceáil sin tá máfaic ar chúla an orgnamhach. Tuair sé diaadaí bhar dú mas cantir go bí. But siúla me steag a dtí obair an le. Mailim nar dhiúla me se ha bailach chéar na lacu a an le mar ní mailim radí tarlú as a gréach agus mar lacha me bailach chéar na bín faoisiú a cheanálagam. Ach sa léacht a nniu bailim ceanál bláisiú hortíh ar a canál le a chaim. Agus i le éirí seo ru má siúlaiste go dtí moid a bre. Ní ridin tart canál imala chuiristeharm. Agus níor hiic me déhíon bhí canál mí chuine san neartarm agus ní rósagam hiúil má lom cebí agus ní rósam go ddíra go déhí gist ach an sin háise má tuairtradí faoi deara an sa chathair. Agus thug má
seo faoi deara, seo rud a háartríide chathair. Súla, bhí sé de chabad is a hanéit ar a hain. Bhí súla a chabad seo sampla eile dífa. Tan pe a súla seo de cinál bagra harú. Agus bín coide acu bhí fasra. Agus chuir sé imníarm. Caim mar ré. Agus dar hiúma se pí a lag má fáide gur an farbag dú seo a me leanstan iste. Agus caim mar réid gur ní méin suine ar sésta fa seo. Feice tú sampla le dáin seo sílim go bheice se bheith a bhlach an sna scéalaíonn sin. A ríist cuma cinál bagrachar agus farraige bitir. Níos fuide réonn sin nasúla céar na ríist le feiceilt. Cheap má bite gur teachtar ar neart ans nasúla seo, ans na cóirí seo bhí le feiceilt. Agus bhí mar smuitiú ce leis siad. Ce leis nasúla seo. Na céach a ronnead. Agus cén foiir ó siad a chuine súil éar aramsa. Seo in sampla le de súla tháinig má. Agus ag tíú na súla seo tháinig má cóirí eile. Bhí chorann sin an éanagaríthe ag daine neart, a bhí geirí teachtar ar neart a thoragamsa. A níor hiic me go dtéon teachtar a bhíon. Agus bhil hiúma lomaiste a go dtí mo debre. Ó sé. Bhil seo ag cinál go ré setup a bhín sa stíon áfaí sa háartríide tíre le feice a ggóil ríomhare a gré ríomh tan Scéalta acu agus méir chléir agus lothg. Agus sin na cinál go ré setup ríomhart a bhín sin an sa gré áfaic. Ag ní hé timpiste bígar ón a dí seo le feiceilt ar a bhheile go dtí nóbar. Má hiaglann seo scrúdú farbag seo. Tuair sé fáidear gur tá crú cinál de bonasa aige tá sé cinál siimplí. Ag an nám chéarna tar an teart ionta tuairúil na droch éistin na fuda ag an nám chéarna hí me héin. Rinn me dhéad é chur siar ste hannach am nead thoculm. Ach tar réir mar a hiúil me lom, tháinig me ní smógus ní smódan na cóirí seo na teachtarachtaí seo. Bhí me wondral rinn teart politúil ar chúil na cóirí seo. Bhí pactar an seo dá bhádú agus rinneart a gáil a ré. Mar a hanig man pactar seo ar a córa seo, hasam a trásan bhil í bhói ar fá leachhuire go bheith cinne darlathair a bí. Ach níor hálaí a bí. Ní ní ró grúpaí daoine teart le heile, agus ní ró daoine gur nuas ó aineagaí ó aineagaí airdanna dhéime sin. Mar sin hiúil me lom písa eile. Ar lein an Stífáine, thug má seo faoi deara. Se fi sibh a farbag a ríist. Ach seo fineise dá neartbag a tuairt brathúnas ar chrúchan deart eile. Agus ba léirú an seo gur se tuairt chunear súlar níos móna má héin. Agus an sin thug má fáidear gur cinál agar a teart ar na feargúthú seo, na féimh gúthú seo. Bhí sé a teart a gceanna heile. Seo pactar a lachma. Lachma seo trasna an ospaidal Mheorgálar nó Poedric ar sreid Stífáine. Agar a teart ar ríist. Agus an sin níos fáide iste. Agus sin tháinig me sin ar chúil bóthir neit bhfuil caiisleán bháil le clia. Agus caiim mar réit gur thuirse seo am ní meiltína aram. Trína ceire thuaige tháinig me a crú éirithe seo ban mín ard nósa. Tuair sé fáide ghfuil canál gúna gáram bhelbatarí. Ag an nám chéarna ní féidir leid fiú las a grúaid fuair a teici. Tháinig me níos máile íon. Nar a tháinig me na rí me ghlacu pactar don leide seo tháinig fear seo níos adlam. Agus bhí sé ar chráisí ní. Agus tháinig sé aram go tobann. Rud a choiríntas aram. Agus chuir sé ceistearm siad se an blachtar a tasa a méle lór se. Agus tuirc mar bhir cégur ceiste bhíon dúirt mal am héin gur sin ceist cinál de iontal a chur. Agus an sin leis sé cheiste cinál de bhíniu, dúirt se am chanig me tú gurcur na cóirí. Bhí cum ála ar an near seo. A dén dá rósaí ag gur cóirí bhíon tú. Nar a lach
pictar don chomhra seo, bhí fear in na hasú ar a tréid siúla bhíon, mile pláistethe agus é len cannaí beora, bhí se gáil de sé, agus a scartíí le daoine bhí gáil th breid, agus tháinig sé méid ghlach an factar, so se coppla cáisci man nuas go dtí neitir ma hasú, agus chuir se bhéal sus go dtí chluas. So hí má ball in ála haine sa bhéal, ach dúirt se rudin teart lom, scríú mar sísa, dúirt se tain cac a gáil a bhfuilú an gíchran gan bhil. Fáin go bheici tú, tá rudaí ar tí tarlú. Nes, ní me se daine a bhfuil cinál da ní chreidim a daring gearachtaí na dhéimar sin. Ach, cai sé bhaidhil go bhfuil rudin teart cinál taring gearach fasin. Deag mar sin éit go gasas hocalam, bhí cumar gur fear a bhíonna bhí séstal in a cholú ar héin. Agus tíime bhil le siúil go sciopí sísa ball amór, a chan sin go dé rí a máil Róm a chan farbag seo a ríist. Tuair sé fáide i nám seo go bhfuil éidúar, go bhfuil se gurí bheith faoi chum a chur a héin faoi cheilt a ríist. Ach de hen ag an nám héarna bhí me smuitiú, caiite bhacha má seo ribh, caiite bhacha má nuíha seo ribh. Agus hí na ceistní sin na gáil fríd me chleigean, tá mar fád. Bhí leidirnaí agus cóirí le feiceáil teart fríd an éiteligh. A seo na ceistní rialm a gnám, ce bhí freagrá seo go léir? Ro mar an acuán. Agus go dtí ó bhhaile am sé déanú. Nes, tá méid se da dhéanú a bhheil am sa tholam codú lá, má cinnte, tá coppla pín chur dáiscí agam, so dí mar sin. A gan nám héarna, bhí áras arm, títar hiúil má lom, agus an sin hanig má trasna seo, an boxa seo, boxa buin, agus díra ag híú, boxa dú. A bhí corran sin de réir chasalart ag daineart. Ar a bhála, ní ro daine bí háart. Scríúir a boxa córa, confess your sins or your secrets here. A dúid a chuid rúin seo. Wel, nelas am tíach. Strach má pí a fepa is me leor nótaí agus scríú mar sí a rúne ba harú agus ba iachra dú adhil a scóra tíl agus dilman pepar agus thar mar steach an sa bhsa letir. An sin nuair sé stíga mí mar etlam han. Bhharla dear má fáil ar am héin a bheith sciú mar rún ar ó má déanú fáil ar a téhí go le léú a rún. Mar sin scair bím sa gobar le ríomhí mar dúit ma. Agus cinál obair iachar atá. Tá sé leadran a go leor ammaní sa gan bhuíhas. Agus ag an nám héarna, is daine déanach ma sílim. Ní thar darmar déanad sin agus tá críanam. Féidir mar ag bhfuil ard bhíanta agam fásta. A móim gur má lag mar ganne. Tá afal arm fí rodí na dearnman me híl. Tá rodí gur bhailim déanú. Tá má buaran ar nocht má móhain mar a scearta í agus. Ag an obair tá descinnaí go hana agus masin siad iad le rodí fegéirí agus daidais a chur an individualart sa go héana an úil. A ní ríí lom sa iad 8 eil sin í enú. Tá má buaran ar chuine má teagháil le mhaid cairde nuas fríd na mlíantas gur le má dí falig a mar túam daine a ganne. A bím ínta gríthe. Ní lá agam a bheith tuairt fréir ar ríomhairí ríomhfoiste agus teachtaratí den héanál sin. Níl chuaice go neatha gré ag déan le. Strainna le má dú héin bhíní sésta mar ganne. Gus níos mó soltahainte sa tíl. Ní daine alc mé. Tá gréagam da ma bhain chéile
agus céan éirim le éige minic. Tá measagam arí. Tá measagam ar ghaoine eile fásta. Scarapí, gom leiscail. Bhí mar chaint fa ríúí sé. Well, rudí úsáid a tons na ríúí. Higlíne do úsáid fanne rudí éirí a dhéanú, ach tá faibanna le fásta. Is féidir le daoine mí úsáid a bhaint as ríúí. Is féidir iad a úsáid chun rudí a dhéanú ná bhfuil dléthe na fiúhain marala. Is féidir smuointe fríchréaltais a scapú úsáid ríúí. Is féidir le teachtarachtaí a chur, agus breisiúiste a ggóris daoine eile, ar ríúí daoine eile. Caiimiid a bheith ionta curuma, ná neileas an céta coinneal súlarin. Bhín farbag am leanstan go fáil, gus teag go dtí mo debre. Ní rime se uam a riamh. Nar a ghlachman pactar seo. Hasí beirt hadastar a gcomhcar am a ghlachan factar a ní rúte dro bí. Sílim go rósachú gur bhéir gan a bheith chu baríart ceisteannaí. A han sin fuair mar sin suaithú a ba bhód an nomlan nar a tháinig mar seo. Bhí an farbag dú in é léimtí amá go dtí form úr trí hasise. Bhí form úr ghlacha aige. Agus an sin ag an nám sinna tá a heigma chéite bhacha mar a bha. Ná gur an se gomnedíh a farbag dearag sin a bhín ar na sáilte sréide, ar corneal gas réid a bhín ar gréit le daoine stád, tá mar fád. Bhí sé de géirí me se antáiste handaine go sin. Bhí a gláram ach an chead chóra eile an cean na chas ach an rud bonus ceannaram. Tuair sé faidear. Fear le camera a ghlacú pactar. Wan nar a ghlach me sin pactar seo, bhísagam in dhééis sin gur ón scaithe na né casú aramsa agus gur sé den né eile wagaí dhéanú dú. Ba me sin tamadan an seo. Thacra me ag bhhaimite sin casú ar me héal agus bháil na bhála, ní améiste ag obair leis sin. Ach ar a bhela na bhála, chuine me súla bhain thar mo gálainn, agus bhí me chuineal súla eile na bálaí, agus bhí me feiceáil cóirí a éit, agus fiú faoi mo chasan ar bhí me siúil bhí cóirí. Seo sampla. Ar na doganna, mín córa seo le feiceáilt. Nas tá teachtarach an neart an seo, mar chun muid go cúra mar. Agus seo sampla eile. Cai sé a bheith ginsead neartúin, agus a cin dearna seo. Na srí me sin na bhála. Chuine me chláiginn síos ar a tugalam, agus chu me stean na bhála, agus roiid man daras. Agus déanais me am bhain chéile go dtí Harlaí, agus go dtí dúirtí na bhí amuide. Is a bhí scríú léachta faoi paranoia na scríúnear í Gaeilge. Scarapí, níl freiar a bhí agam ar na ceisteannaí seo, agus beitte na seo na éisle na freirí a éil. Ach, ma deanna go mo deama géirí bhreatínas agus dhéanama achamara ar me léacht. Tá go dúir úsáidí gur féidir baintes ríúí. A sílam go néontíonn se bhfuil lom go maiid, go bhfuil chuid mhór a gceart faibanna lá, agus caiim a déine mar sochaí bheith airde le faoifa. Gur maiid go bheits a néisteart, agus tásúlagam gur ólam se bhfuil an teart as.